Hola, ¿qué tal amigos? Mi nombre es Paul el Gato Duarte y les hago una invitación a todos ustedes a que sean parte del pack número 2 de efectos para Virtual DJ. En este pack vendrá incluido lo que es voces nuevas, efectos para DJ, efectos para producir en Adobe Audition, en Ableton Live. También vendrán efectos que podrás producirlo en Sony Vegas. Este es el pack número 2 en el que incluiré todos los efectos de todos los DJs. Este es un llamado a todos ustedes amigos y pueden compartir este video. Suscríbete, son voces nuevas, son voces para Virtual DJ. Espero les guste a todos ustedes y gracias. En este pack vendrá incluido lo que es voces nuevas, efectos para DJ, para producir en Adobe Audition, en Ableton Live. También vendrán efectos que puedes producirlo en Sony Vegas. Este es el pack número 2 en el que incluiré todos los efectos de todos los DJs. Este es un llamado a todos ustedes amigos y pueden compartir este video. Suscríbete, son voces nuevas, son voces para Virtual DJ. Espero les guste a todos ustedes y gracias. Hola, ¿qué tal amigos? Mi nombre es Paul el Gato Duarte y les saludo a todos ustedes. Enseguida regresamos.